Aquí tiene, señorita, unos trocitos del mejor chocolate del mundo. ¡Que aproveche! ¿Pero esto qué es? ¡Que los perros no podemos comer chocolate! ¡Mil perdones! ¡Mil perdones! ¡Ah! ¿Qué alimentos no podéis comer? Tranquilo, yo te lo explico. No podemos comer chocolate, café, dulces, pan crudo, puerro, limón, frutos secos, uvas, sal, ajo, cebolla, semillas y huesos de fruta, lácteos, alcohol, huesos cocidos y carne, pescado y huevos crudos. ¿Entendido? Ajá. ¿Sí? ¡Perfecto! ¡Gracias, señorita Lasha!